Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi kiăng mơđung hăng tơlơi mơthưr kơ tơlơi ruă ruê, anai lĕ jing lơ 3 blan 11 thŭn 2024. Kơčưm kơ tơlơi yet lĕ anai, abih bang bruă hơdră, ƀing kơpul mă bruă ƀôn hơkŭm met wa ah, mơi ruă ruê pơ sem lăng ƀuh klă, kơ arăng tui sem lăng, mă bruă tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn mơnuih. Yua tui Đảng Cộng sản Việt Nam ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ñu ƀu tui gưt ôh, arăng iâu ñu tŭm blư̆ ñu nao, samơ̆ ñu nao lĕ ñu mơdĕč kơ jơlan kŏn. Laih dơ̆ng ñu ruă ruê pơhiăp ƀu djơ̆ ôh tơlơi arăng tui tơña kơ ñu. Anŭn tơdah arăng tơña kơ ñu hiư̆m pă, ñu lĕ mơi brơi mơi trả lời ƀơi anai, ñu lĕ pơhiăp ƀơi anai lĕ ƀu tŭm ôh, brơi mơi pơhiăp amăng tơlơi hrăm ar, ñu iâu trả lời bằng biên bản. Anŭn arăng tŭ ĕp nĕč sem lăng abih bang bruă Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo lŏ gŭ rơnŭk čar ƀơi ƀôdah pô ƀơi ôh, bất cứ người nào, nước nào. Yua anŭn ñu tŭ soh tơlơi phiăn. Tơlơi ñu soh tơlơi phiăn djơ̆ mơ̆ bruă anai met wa, sui laih, mă mơ̆ng thŭn 2020 kơ tơlơi luật Magnitsky. Tơlơi phiăn anai yơh ta ƀuh toàn cầu thế giới anai arăng phải thực thi. Amăng anai lĕ ñu hmâo tôn trọng người dân bản địa, laih dơ̆ng bất cứ quốc gia ƀơi ñu hơdip brơi hmâo tơlơi keh kăl. Ƀu hmâo pô hlơi ôh bóp méo, ƀôdah xuyên tạc, ƀôdah xâm lược, xâm lăng. Yua dah thời buổi 2021, 2022, truh 2024 anai lĕ arăng kơñăm mă bruă brơi tơlơi keh kăl. Ñu iâu rơnŭk tơlơi rơnŭk tơlơi hòa bình, ƀu djơ̆ rơnŭk chiến tranh, ƀu djơ̆ rơnŭk chiến lược ôh, xâm lược ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi ră lĕ brơi kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta ƀuh klă. Yua hơget ta tui sem kơ hơdră anai. Yua hơdră anai lĕ ñu hmâo tơlơi hơdip ană mơnuih. Samơ̆ lŏn čar ƀơi ñu ƀu ngă tui ôh. Laih ñu ƀu hmư̆ ôh kơ abih bang bruă hơdră. Laih ñu dơ̆ng hăng tơlơi nao răm rai. Tơlơi răm rai nao djơ̆ mơ̆ kơ tơlơi čar mơkŏn blah tơ ñu. Ƀu hmâo ôh. Sang ñu pô mơ̆, mơdlưh kơ ñu pô mơ̆, prai tơ ñu pô mơ̆. Mơ̆ng pă ñu kơbiă, kơbiă tơlơi arăng mjưh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu. Yuan pia cấm vận tơ ñu. Yua anŭn mơi tơlơi ră lĕ mơtam mơtam kơ met wa ƀing ƀôn sang kơ mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing čar tač rơngiao. Yua dah anăp anai lĕ jing arăng bật đèn xanh brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ brơi tơlơi tui hăng tơlơi keh kăl. Laih dơ̆ng arăng či mă mơnuih ană tị nạn Dega ta đuaĭ čar dih čar anai lĕ wơ̆t ƀing tơ pơ Mi dih. Hơdră tơlơi rơngai arăng brơi, laih dơ̆ng arăng či brơi glaĭ. Mơ̆ng ƀơi ñu rai arăng brơi glaĭ dŏ pơ anŭn, laih dŏ pơ anŭn dơ̆ng arăng či hmâo mơnuih pô phat kơđi tơña kơ bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Hiư̆m ñu kiăng pơkra kơ bruă pô keh kăl pơ lŏn anai. Anŭn ñu pơkra anŭn ñu dưm mơ̆ng hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn anai lĕ mơi răk brơi ih tơlơi Yuan biă kơ met wa ah ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi thâo. Anŭn ñu lĕ anai. Akŏ ñu čih: Một số nhà quan sát chính trị và nhân quyền bình luận với BBC về làm thế nào quốc tế, trong đó có Liên minh châu Âu và Hoa Kỳ, có biện pháp chế tài hiệu quả hơn đối với vi phạm luật nhân quyền ở Việt Nam. Anŭn tơlơi luật nhân quyền ở Việt Nam lĕ, ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh lĕ abih bang bruă kơ Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo thực thi bất cứ luật ƀơi ôh trong nước ngoài đề ra. Thậm chí luật ñu tự đề ra trong nội bộ đảng, người dân ƀu thâo ôh. Ih thâo mơ̆ luật ñu đề ra anŭn, luật ƀơi ñu đề ra 117, lĕ 331. Tơlơi phiăn anŭn. Tơlơi phiăn anŭn ñu yua tơlơi phiăn anŭn abih bang mơnuih ƀôn sang khŏm tui gưt kơ kơnuk kơna đảng, ƀu hmâo tui gưt bất cứ kơ tư nhân ƀôdah pô hlơi ôh. Samơ̆ hlơi pô ñu rơbat tơlơi đaŏ, ƀu hmư̆ ôh tơlơi phiăn ñu brơi, ñu mă krư̆. Laih dơ̆ng, ană ƀôn sang ƀu dưi phŏng tơlơi soh tơ ñu ôh. Ñu lĕ bôi nhọ danh dự tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Ñu krư̆ anŭn 3 năm đến 7 năm. Tah rơwĭ kŭt tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn dơ̆ng, tôn giáo lĕ brơi tơm tư̆ tơm đơr ƀơi anăp tơ ñu. Tôn giáo ñu iâu đều bình đẳng trước pháp luật. Ih ƀuh yơh. Yua mơsĕ anŭn yơh, tơlơi luật ñu anai hiư̆m pă lĕ. Việt Nam lŏn ala hmâo hơdip mơ̆. Ană čar ñit blung hlâo kơ ană čar kơmar Dega ta. Anŭn yơh hlâo tơ luật 24 đề ra, arăng kiăng plih mơ̆n. Sa dơ̆ng điều 87, arăng kiăng plih mơ̆n. Anŭn hơnai luật anŭn 2023 ñu čih, ñu dŏ phrâo hmâo luật anai dơ̆ng hiư̆m pă 117, 331. Tơlơi phiăn anŭn. Ñu ngă kơ ană ƀôn sang, tui ñu ih ngă hma. Đặc biệt mơnuih lŏn čar tơpơngư ta lĕ, ƀu hmâo lŏn ôh ñu lĕ. Kơnuk kơna nao tui ñu nao pla kơyâo tăm yơh amăng krah hma ih. Kơyâo ñu pla anah kơyâo. Kơsu ƀôdah kơ kơyâo ñu nao pla amăng hma ih, pla grŏp amăng hma ih. Pơ tơdah ih bụi, ih čŏng hiư̆m pă. Ñu lĕ ih phá tài sản của nhà nước. Tội 7 năm đến 14 năm. Tơlơi soh. Ih ƀuh. Pơ ñu nao bụi bụi blang ih, nao čŏng phun kơphê ih, čŏng phun tiêu, phun tiêu ih. Anŭn hmâo tơlơi soh anŭn. Anŭn yơh. Samơ̆ ñu lĕ nao pla dram gơnam amăng hma ih, bụi čĕ ñu lĕ ih phá tài sản của nhà nước. Anŭn nhà nước vì dân ră anai hlơi prŏng. Yua anŭn mơi răk brơi dơ̆ng kơ tơlơi soh ñu kơnuk kơna yang dân Đảng Cộng sản Việt Nam ră ruai ră anai. Đạo luật Magnitsky về chế tài nhân quyền có thể trở thành một công cụ và phương tiện hữu hiệu về quốc tế, trong đó có Liên minh châu Âu và Hoa Kỳ khi ban hành áp dụng để thể chế, giám sát, chế tài tốt hơn những hành vi được cho là vi phạm nhân quyền ở Việt Nam. Một số nhà quan sát chính trị và nhân quyền của Việt Nam nói với BBC News tiếng Việt tuyên bố của EU về vụ xử người không tội, không đúng tội, kơ tơlơi bắt bớ những người đấu tranh về nhân quyền. Anŭn tơlơi tui kơ abih bang, met wa ơi adơi ƀuôn sang, kơ tơlơi ră ruai anai kâo mơi ƀuh. Ñu tui mă abih bang ƀu hmâo ană ƀuôn sang ta. Anŭn arăng ră ruai, ră ruai kơ hrơi mơ̆ng anai pơ anăp, arăng chế tài kơ Đảng Cộng sản Việt Nam brơi thực thi. Lĕ pháp luật ñu brơi khŏm ngă kơ mơnuih ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ ñu ngă pháp luật lĕ đề ra đi quản lý dân. Ƀu djơ̆ ñu quản lý kơ đảng kơ ñu ôh, luật lĕ đề ra kơ tơlơi brơi phát triển người dân. Lĕ giáo dục, ủng hộ, đào tạo, công ăn việc làm cho người dân. Samơ̆ đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi djru mơnuih ƀuôn sang ôh. Ñu chế tài cướp bóc, chiếm đoạt tài sản của người dân, hành hạ của người dân. Ră anai. Anŭn tơlơi mơi tŭm klôm ñu lĕ nhân quyền, chính phủ Việt Nam phải giải trình trước Quốc hội Liên Hợp Quốc về đe dọa công dân, có hy vọng giảm án cho công dân. Ñu yua kơ tơlơi toàn cầu những người chỉ trích, đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam vi phạm rất nghiêm trọng, toàn cầu đã biết những gì Cộng sản đã làm. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh trước hết từ châu Âu, một nhóm 46 dân biểu thuộc Liên minh châu Âu mới đây, hôm ngày 25 tháng 10 vừa qua, 2024, đã ký một bức thư chung gửi lên Ủy ban châu Âu, Thượng nghị sĩ, kêu gọi EU phải có những biện pháp mạnh đối với Việt Nam, phải tôn trọng nhân quyền. Anŭn tơlơi anai tơlơi tŭm klôm yua hơget lĕ arăng kơñăm kơ tơlơi keh kăl, kơñăm abih bang brơi lŏn čar EU yơh, kơñăm bang kơ tơlơi soh mă prơ̆ng tơ ñu, kơ kiăng mơthưr kơ ană čar kơmar kiăng đĭ biă. Pơ tơdah ñu ƀu ngă ôh kơ tơlơi anai hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp kơ ană ƀuôn sang, lĕ wơ̆t kơ ană ƀuôn sang kơ plơi pla kơ ñu pô. Ră anai lĕ ană ƀuôn sang anai, anai hoang mang abih kơ tơlơi luật ƀơi ană ƀuôn sang kơ ngao. Ih ƀuh yơh, anai lĕ lăm sa čô mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta wơ̆t kơ Yuan ñu pô lĕ 10 čô ih čem tơ ñu. Či ƀơi ta lĕ 10 čô. Anŭn mơi ră ruai, tlaih čun mơ̆ biă kơ ană ƀuôn sang yua anai mơ̆ng biă mơ̆. Mơi brơi kơ ană ƀuôn sang sem lăng ƀuh klă kơ tơlơi hơdră anai. Pơhmutu sa čô giao thông. Kiăng tơlơi luật ñu tơlơi phiăn ñu 96, 97 lĕ, 98. Giao thông lĕ kơnơ̆ng ha čô giao thông yơh. Công an lĕ bruă công an gơ̆, giao thông bruă giao thông gơ̆, du kích lĕ bruă du kích gơ̆, bộ đội bruă bộ đội gơ̆. Samơ̆ đặc biệt ta ƀuh mă mơ̆ng 2018 truh 2019, 2020, 2023, 2024 anai. Trŭm hơdră ta ƀuh. Công an mơ̆ng anŭn, lăm sa ngành ñu sa hơdră bruă ñu anŭn. Yuan pia ngành ñu anŭn. Ngành giao thông anŭn. Giao thông sa anai. Cơ động dua anai, du kích klâo anai, anai yơh. Công an pă anai. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng, ƀing ñu yua cảnh vệ rơma. Či ñu, anŭn ñu găn dêh ană ƀuôn sang ñu mă ha boh dêh anŭn phak 1 triệu ñu ƀu djăp ôh. Ñu tla kŏng ƀing ñu. Ka ƀu lĕ đóng phí kơ nhà nước đi. Ƀuh kơ ñu mơ̆ mă 4 triệu trở lên, sa boh dêh ñu phak. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta ñu mơ̆t lĕ hơdip, ih ƀuh yơh. Laih anŭn ih nao čong hma ñu phak ih 40, 50, 60 triệu một đầu người. Lăm một sào ñu mă ih ƀuh yơh. Pô ih ñu nao krư̆ mơ̆n, laih prăk ih ñu phak mơ̆n. Yua anŭn hă anai tŭm klôm ană čar kơmar ta lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Yuan ñu lĕ hmâo tơlơi hơdip thâo sĭ mlĕ. Pơ ană ƀôn sang Đêga ta thâo mơ̆ sĭ mlĕ. Thâo mơ̆ ƀơ̆ng pơthâo. Kơnơ̆ng ta ngă hma. Pơ ngă hma ñu mă. Đĭ dêh kơ ngă lian ñu mă mơ̆n. Anŭn anai mơi mơtă mơtăn mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Ih ƀuh laih hơdră arăng chế tài kơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp ta kơsem lăng tơlơi truh tơ ñu anai. Anŭn mơi mơčih mông tơlơi yit lĕ bơni abih bang mĕt wa khul tŭn ƀôn sang khăp ing, ih sem lăng tơlơi ră ruai Jrai New Free. Hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung hăng tơlơi mơdah. Ƀuh klă đah hloh. Rơkâo tơ ih pơkah brơi lu mơnuih thâo tơlơi pơhing anai Jrai New Free. Tơdah ƀing ih hmư̆ ka ƀu tŭm nŭm ôh, laih dơ̆ng ƀiă đơi mơnit mông rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ mơi mơ̆.